kasutas praegu vasaku käe ära, et seal poolt jäeti vabaks ja tõstis ilusti sisse. Tartarsoon ja tulevad selle mehe esituses siis ka. Tartarsoon. Hallgrimson ja Hallgrimson ja no liiga kergelt praegu Matute Bernetti ilma suurorg laiutab kohtunike poole käsi. Aga selle asemel tuleb pigem kiiresti tagasi joosta. Tartarsoon ja tõstab ära. Nii et kuus... Just ja täna tuleb nii-öelda kuuenda mehena, kui eile oli ütleme selline 8.-9. mees. Nii et tundub, et Rainbockile jäi ikkagi positiivses võtmes. Kaugumised tabanud, siis Eesti kodusaalis pole saanud veel ühtegi. No nii, siit kohe kiirelt Svalas tabava kolmesega. Aleksandersson. Heinla vastu ja sealt üritab kindlasti tagamängija kiirusega ette. No, et seda nagu niimoodi paugust öelda, et see on nüüd parem või see on kehvem, seda on raske, aga ma arvan, et teades, et kitsingute peresandased jõuvad ilusti kaheks kokku, nad on sitked kehad, tõmbavad koomale ja isegi söötu edasi panna on keeruline. Aga koosseisud siis ka, kui siini veel väljakule tulnud ja Rainbock pigem seal nii-öelda Berneri vahetuse osas on kasutanud lühemaid mängumehi, aga siit jalus. Endiselt eilegi tsiviilriietuses olnud Sverre Aav, keda vaevab kelge külmetusaigus, lisaks Illimar Raient ja Hannes Saar on täna ikkagi korvi ja toob meid taas 10 punkti kaugusele, aga Island on seda esimest poolaega domineerinud. Tartarsoon ja no minek on see. Tartarsoon. Augustson, ei vabandust, Johnson on see. Ja sealt selliseid asju viskab meil sisse. Ei ole sellist head ideed praegu. Islandi kaitse vastu absoluutselt. Ja tegelikult praegu väljakul olevatest meestest, kui ma nüüd kiirelt üle lasen, siis 4 meest on sünni aasta 2002. Ja vaid Ran Behka. Ja no, kaitse mängis rünnaku see kord üle. Tartarsoon. Ja läheb sealt selges Saare vastu tegema. 14 punkti on juba tema arvel. Ja... Mida nad esimene poolega teinud, aga see on ka tulemus, et kui mängid kaitses agressiivselt, siis ei saagi. No nüüd jälle, et oli keha vastas, ei saanud. Jälle juba korveal. Ega seal ei ole lihtne visata, aga Eesti poiss on ka mitu tükki seal ees. Ja sealt lõpuks islandlased ennast ikkagi viskele mängivad ja tagasi. Ja et kaitsest tuleb hea press panna, et praegu ollakse üle välja, aga nüüd ei tohi lasta nii lihtsalt. Oi, ja pahasti Kasemets ikkagi juurde panna ja igas elemendis ka. Ja Saare arvel nüüd siis 5 punkti. Tartarsoon ja jõuga. Juunikuus naiste Euroopa meistrivõistluste finaalturniiri, nii et ikkagi korralik turniir siin suve algusest juba all hakkas mööda. Me oleme positsioonidest väljas, et meil konkreetselt sentrimängijat ei ole, ehk siis number 5 positsiooni. Ja me jääme ette ja edu võtina. Sest ega Islandil jah, ülemäära palju neid selliseid puhtaid keskmängijaid ei ole. Ja need pikemad mehed. Tartarsoon lühema Behka vastu ja kindlasti tahab ennast taas korvi poole välja mängida. Nüüd ikkagi üsna raskele viskele sealt läheb, paneb mööda, aga ründe lauast. Saavad islandased palli kätte ja kolmandal täna on olemas ja on selgelt oma panuse annud. Kolmas resultatiivne sööt tuli sealt Hannes Saarele, aga vastu tuleb valu. Taha rõngas seda palli vastu võtta. Jah, valus juke. Ja Island vastab valusalt ja vastu. Nüüd lauas oleme, kehvasti blokeerime. Et... Ja nüüd täitsa unustame ära. Et... Suurorgi visked ka täna ikkagi alla igasugust arvestust 12-3 vaid. Ja teiselt poolt see vastu. Ei lähe eemalt ega lähemalt on selle mängu ikkagi senine resümee. Tartarsoon ja no Kohvile saadab seal. Ikkagi ära paneb, Island on ka kaugelt sisse saanud mingi viski täna. Ja sealt tuleb veel. Ja tuleb selgu. Johnson veel. Ja ei saa korvijat sisse, aga sealt aitab. Aitab Tartarsoon.